E kia ora mai rā koutou tātou, ko Pirikiri tēnei mihi atu. Ana ko tāku ināianei kei te kōrero ahau mō ngā take o te wiki, atu i tēnei rā ki te Paraire e whai ake, kei runa i te reo irirangi o Rangitāne. Ko te kaupapa tuatahi i tēnei rā, te mane o te wiki, ko Rangitāne nui rawa kei te tīmata ahau ki te kōrero mō tētahi o ngā ira nui o te wiki, arā ko te mahi whai hinu, whai rawa rānei ki te Tai Hauāuru. Ana i te wiki mahue ake nei, kua puta ake mai nā porotete mō te mahi nā Anadarko me wētahi kamupene ki te whai hinu ki te Tai Hauāuru, e tika ana kia whai ai ahau i tēnei take i tēnei rā nā te mea he wahana tai tō te Rangitāne atu me ki a Himātani ki a Te Awahou. E tika ana hoki māku e whai tonu i tēnei kaupapa hei te Tūrei e whai ake nei nā āpōpō, nā te mea kia whakaaro ai tātou mō te moana me te ngahere, ko tēnā te kaupapa o te rā e tika ana māku e whakaaro anō mō te mahi whai hinu. ki te, ki te moana. Ana, e tika ana hoki māku e whai anō i tēnā hei te Wenarei, he aha ai nā te mea, ki tōku anō nei nā whakaaro, itiiti rawa atu nā rarona kōrero mō tēnei mahi ki te ao paho. Hei te Taite e whai ake nei nā ka kōrero anō ahau mō, mō te ao toi, ka piri tonu ahau ki nā ahoranā o te ao toi ki a Rangitāne Pā. Hei te Paraire e whai nei, ka kōrero ahau mō te mahi whai hinu me nā ture e whai ana, e whai ana i nā kōrero mō tēnei, nā te mea ko te kaupapa kōrero i nā Paraire ko te whare mīere, nā reira e tika ana māku e whakaaro mō nā ture e hāngai ana ki te moana me nā ahorana o te mahi whai hinu, whai rawa rānei. Nā reira, koutou mā ko Pirikiri tēnei mihi atu, atu i te waka reo irirangi o, o Rangitāne, atu i konei ki, i te, i te ruma paho i tōku anō nei nā Kaina, tēnā koutou.